Croeso i fideo ar sut i hunan werthuso eich sgiliau yn erbyn y fframwaith cymhwysedd digidol. Felly yn gyntaf, mae'n rhaid i ni fynd i hwb ac yna clicio ar wefan Llywodraeth Cymru hwb. Dyma wefan sy'n agored i bawb ar draws y byd, ond os ych chi'n gweithio fewn addysg yng Nghymru fe ddylsech chi cael modd o mewn gofnodi i'r wefan. So cliciwch ar y mewn gofnodi fan hyn. Dylsech chi cael eich enw'ch defnyddiwr a'ch cyfyngau'r o'ch ysgol a mewn â chi. Ac unwaith i chi o fewn hwb, fe welwch chi fod yna llwyth mwy o bethau'n ymddangos fel Office 365, Just Too Easy, adnoddau, rhestr chwarae, rhwydweithiau ac yn y blaen. Ond heddiw i ni moyn hunan asesu yn erbyn y fframwaith cymhwysedd digidol, felly dyn ni eisiau mynd i offer hwb a clicio ar offeryn y fframwaith cymhwysedd digidol. Nawr, yn gyntaf, mae'n rhaid i chi ddewis pa rhan o addysg i chi'n gweithio mewn, yn cyfnod allweddol 2, 3, 4 neu'r cyfnod sylfaen. Dwi'n gweithio yn cyfnod allweddol 2. Sylwch fod gan y fframwaith cymhwysedd digidol 4 llinyn, sef dinasyddiaeth, rhyngweithio a chydweithio, cynhyrchu data a meddwl cyfrifiadurol. Nawr dwi am clicio ar dinasyddiaeth, ac o fewn dinasyddiaeth fe welwch chi fod yna 4 elfen. Nawr ym mhob un o'r elfennau mae'n rhaid i chi nodi pa mor hyderus ydych chi o ddim hyderus o gwbl i hyderus iawn. Felly mae'n chi'n neud hwnna ar gyfer pob un o'r elfennau, ac mwyn mynd nôl rhwng y llinennau ydych chi'n gallu clicio fan hyn. So sicrhewch bod chi wedi cwblhau pob un o'r rhain. Wedi i chi wneud hynny, ych chi'n gallu clicio ar fy fframwaith, ac mae'n rhoi trosolwg i chi o holl sgiliau o rhan y fframwaith cymhwysedd digidol. Ac o hynny, ych chi'n gallu dod lan gyda targedau ar gyfer eich ddatblygiad. Er enghraifft, dwi'n gallu gweld fan hyn fi'n wan efallai yn storio a rhannu, a gall hwn fod yn darged i fi o ran fy natblygiad proffesiynol. Gobeithio i chi weld y fideo yma'n ddefnyddiol a ewch ati i'w ddefnyddio.